Dan yang saya cintai, puji syukur tentunya mari kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada kesempatan kali ini kita dapat bersua dalam keadaan sehat walafiat, dan tentunya semoga perjumpaan kita atau pertemuan kita kali ini tentunya akan membawa keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Selawat serta salam mari kita hantarkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua mendapatkan syafaat beliau. Lebih-lebih beberapa hari kemarin kita sesibuk-sibuknya untuk merayakan hari atau bulan kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita mendengarkan berbagai macam ceramah, berbagai macam dakwah yang kita dengarkan dari para ustadz, dari para tuan guru, dan mudah-mudahan apa yang kita dengar dan apa yang kita simak ketika kita merayakan hari kelahiran baginda Nabi ataupun bulan kelahiran baginda Nabi akan menjadi keberkahan bagi kita, akan menjadi hikmah bagi kita sendiri, karena tentunya apa yang disampaikan oleh para tuan guru dan para ustadz tentunya itu akan menjadi momok kita untuk menghadapi masa ke masa, lebih-lebih sekarang ini masa akhir zaman sekarang ini ya. Nah, tentunya anandaku sekalian, sebelum kita akan membuka season tanya jawab, tentunya dengan kita merayakan hari kelahiran baginda Nabi Muhammad atau bulan kelahiran baginda Nabi Muhammad SAW, kita dapat memetik salah satu sejarah dari beliau, bahwa beliau ya adalah sosok pemuda yang satu-satunya pemuda yang dilahirkan dalam keadaan pilihan ya, dalam keadaan pilihan. Toh walaupun sedemikian rupa beliau dilahirkan ke dunia ini, nandaku sekalian, beliau senantiasa diiringi oleh cobaan, musibah, hambatan dan malapetaka. Bahkan sebelum beliau lahir ya, ditinggalkan oleh bapaknya. Sesudah beliau lahir ya, begitu sampai 6 tahun beliau ditinggalkan oleh ibundanya. Jadi kisah-kisah kayak seperti ini, nandaku sekalian, ini menjadi motivasi bagi kita. Kita sekarang masih kedua orang tua kita ya, masih kakek kita, masih paman kita, masih saudara kita. Kalau beliau, coba bayangkan, dari Mekah ke Madinah, dan begitu beliau lahir, beberapa hari, bukan beberapa bulan, beberapa hari kemudian beliau tidak disusui lagi oleh ibu beliau. Siapa yang menyusui beliau? Ya, siapa yang menyusui beliau? Suaibatul Aslamiyah namanya ya. Dan beberapa hari kemudian, beberapa bulan kemudian, beliau disusui oleh Halimatus Sa'diyah sampai umur 4 tahun. Nah, ini ada cerita di Khulasanul Yaqin ya. Nah, di sana dikatakan ila ambalagha umruhu arba'ah sanawatin, sampai umur beliau itu 4 tahun ya. Nah, ini saya cerita sedikit ya. Nah, mau diceritakan sedikit? Iya, jangan ngantuk ya. Nah, setelah itu 4 tahun kemudian beliau diasuh oleh ibu beliau. Demen berumur 4 tahun terasuh atau Malik Doli Anjui Ina Siti Aminah. Nah, begitu sampai umur 6 tahun, nandaku sekalian,
ya, beliau diajak berziarah ke makam ayahanda, yaitu di Madinatul Munawwarah, ke Madinah. Sedangkan jarak Makkah ke Madinah itu 750 kilo, ya, 750 kilo, ya. Makanya beliau berjalan, ya, minggu-mingguan, bahkan berbulan-bulanan baru sampai ke Madinah, karena mereka berjalan pakai kaki. Teman beliau ke Madinah itu berziarah ke makam bapaknya, pertama yaitu ibunya, kedua kakeknya yaitu Abdul Muttalib. Nama bapaknya siapa? Abdullah. Nama kakeknya Abdul Muttalib. Baru umur 6 tahun. Kira-kira umur 6 tahun pergi kebeli. Marah air lah, 7 tahunan air. Ya, kodaan air. Ya, bisa nina beli ni. Masih kecil ya. Umur 6 tahun, bayangkan. Nah, tatkala beliau berjalan dari Mekah ke Madinah, begitu beliau capek jalan, lantas digendong oleh ibunya. Ibunya letih rasanya menggendong Muhammad Rasulullah, ya, disuruh berjalan lagi. Dilihat Nabi letih rupanya, kecapean berjalan, maka digendong pula oleh kakeknya. Begitu terus perjalanan. Nah, sesampainya di Madinatul Munawwarah, beliau menginap beberapa minggu, kemudian beliau kembali ke Madinah. Ya. Nah, beliau kembali ke Madinah, nanda sekalian. Sesampainya beliau di Abwa namanya. Abwa itu antara kota Madinah dan Mekah. Nah, di sanalah ibu beliau diserang oleh penyakit yang namanya penyakit muntaber, sakit tiang, sugul lengan bawah atas ibu beliau. Dengan tidak terlalu lama, kondisi ibunda tak dapat tertolongkan hingga ajal datang menjemput beliau. Perhatikan, perhatian, tak jadi joget, perhatikan mereka, ya. Tidak bersida, tidak nyanyi apapun bersida. Cek demen ganti kita dengan berjorak, cek demen kita dengan ngeraus, ke denger. Ibu beliau itu, ya,